Qırımtatar evinde bayram, elbette, bir filcan qavenen başlana. Aileniñ aqayları saba erte bayram namazına ketmege azırlanmaqta. Qadınlar ise, öglüklerni taqıp, kelecek musafirlerge lezetli tatlılıq ve yemeklerni tolu sofra donatalar. Birazdan ev soy-sop, dost-eş ve bala-çağanen tolacaq. Ne de güzel bir kün! Şeñ bala sesi, qave ve aş qoqusı, şamatalı subetlernen tolu bir ev bahtlı bir evdir. Böyle evde yañğızlıq ve közyaş, keder ve qavğa içün yer qalmay. Çünki qırımtatar eviniñ müiti sevgi ve ürmet, işanç ve nezaketlik ile tolu. Çünki bütün qorantanı er aqşam bir sofrada toplağan muqaddes Ramazan ayı bizge böyle munasebetni ögretti ve aşladı. Çünki qorantağa yahşı davranğan insan insanlardan eñ güzelidir. Bizim evlerimiz de daima öyle olsun. Oraza bayramıñız hayırlı olsun!